Kõigepealt need lood peavad olema väga lühikesed. Need lood peavad olema löövad ja nendes lugudes peab olema ka seletus. No ükstaskõik millised lood ajaloost, tuletame meelde Kitzbergi Tiina. Kui lehm sureb, siis sellel peab olema seletus ja seletus on näiteks libahunt. Keegi pole libahunti näinud, aga kõik on veendunud, et libahundid on olemas ja kui kõik on veendunud, et libahundid on olemas, siis usutaksegi, et libahundid on olemas. Ma mäletan sügavast nõukogude ajast ühe hea kolleegi seletust, miks ilm on halvemaks läinud, sest ameeriklased saadavad kosmosesse rakette ja rikuvad ilma. Miks nad seda teevad? Sellepärast, et nad tahavad suruda Nõukogude Liidu põlvili ja saates ülevalt alla vihma hävitavad nad meie saagid ja tulemus ongi selline, nagu nad seda soovivad. Lood on olulised seetõttu, et lood loovad sõna otseses mõttes identiteete. Kes me oleme, kus me oleme ja mida me üldse soovime elust. Nii et selles mõttes, et need lood, mis lendavad, peavad ju rääkima mingit otsapidi meist või millestki sellisest, mis meile on olulised, millega me ennast mingil moel seostame. Lood, mis ei kõneta meid sõna otseses mõttes, me tunneme, et need ei räägi meile ega meist, need jätavadki meid külmaks ja me ei pane neid isegi tähele. Et saada oma lugu selliseks, siis kõik see, millest ma just rääkisin, peaks seal kindlasti sees olema, et me oleme jõudnud tõe põhjata ajastusse. Mida see tähendab? See tähendab seda, et enam justkui ei ole nii oluline selle juures, kas see lugu lendab või lenda, et kui palju seal tõtt on. Kui sa räägid näiteks nii keerulist juttu, et inimesed seetõttu tunnevad ennast nagu rumalamana, siis see võib-olla on näiteks see koht, mis võiks olla midagi taolist, et kui see on nagu sinu jaoks nagu piinlik, on ju. Et sa oled nagu nii ebakindel, et seda nagu edasi saates, ma ei saa sellest isegi aru, nagu mis sõnad need on, mida need tähendavad, on ju, et siis ma tõenäoliselt ei taha seda lugu jagada, välja arvatud võib-olla selline teesklus, et kui sa arvad, et sul õnnestub ennast ära petta ja et tundun ise endalegi väga palju targem ja kindlasti ka teistele, kui ma räägin selliste keeruliste võõrsõnadega, aga sellega lihtsalt juhtub see, et keegi teab päriselt, mida need sõnad tähendavad ja siis võib minna natuke pahasti. Need näited on lõputud. Neid me võime leida kuni kuulujuttudeni ja võtame näiteks mingisugune sõjaline taktika. On ju teada, et enne Džingis Khani või Batu Khani hiljem peajõudude jõudmist Euroopasse püüdi levitada kuulujutte tekitades hirmu selleks, et kui inimesed nakatada hirmu, siis nad muutuvad ju teovõimetuteks. Isegi kui see info on väga korrastatud, siis ta on meile korraga kättesaadav nii mitmes mõttes, mitmes maailmas. Sõna otseses mõttes ma ei jõua seda kõike kontrollida ja ühel hetkel see enam mulle tundub, ega see ei olnud nagu niimoodi, et oli meil mingisugune kas tõejärgne või tõeelne või tõene ajastu. Ja siis järsku võeti sealt tõelt põhi alt ära, ütleme, nipsti on ja nüüd on siis mingi uus aeg. See kõik on toimunud väga vaikselt, mingi erinevate arengute, väga mitmete arengute koosmõjus ja me oleme nüüd justkui olukorras, vähemalt osade inimeste arvates, tunnetus on ju, et see pole enam oluline. Et miks see on, ei oska öelda, aga me näeme seda võib-olla rohkem nagu noorte inimestega, kes on valmis jagama, vastu võtma igasugusest allikast tulnud teavet ja mitte ainult mingit sellist infot, vaid see võib olla ka meelelahutus, see võib olla ükskõik mis asi, mis neid kuidagi pidi kõnetab. Nende jaoks see lugu lendab. Nii et taolist lendu lastud lugude mõte seisnebki selles, et need, kellele see lugu on adresteeritud, muutuksid teovõimetuteks, et nad kaotaksid ära orientatsiooni, et nad hakkaksid nägema mingisuguseid kašmaare seal, kus neid ei ole ja seega on need inimesed väga lihtsalt manipuleeritavad. See on kogu selle juttude mõte, mehaanika, selleks neid lendu lastakse ja nad
tavaliselt suudavad oma töö, mis siis, et võib-olla ajas piiratud mahus ka kindlasti ära teha.